Ahan Mamaktada, Salai Story Channel ki Mahut Sanjaduna, Carolina Khaidem na ikok no na Kurumjari. Ngasisu, channel asina, nungairapa matamgi wari ama, miyam ki damakta puduna lakjari. Wari asigi maming na, Ekheng Lakta. Wari asibu ibirakpana, Alish Moirangthem. Wari asi haudringai mangoy na aibagi maikaidagi miyam ki mafamda karigumba warol khara thambirami, madudi. Wari asi hingliba amadi sikraba miyoi amadi atopa community amataga mari lainazade. Isagi wakhal na sagachaduna izaba warini. Asoiba wahai wata yaurabasu pukchil chaurba biyor singna ngakpiyo haijari. Wari asi hauzaraklagi mayam puna taminarasi. Thenglaba ahingi michik mirau khol tadraba kaujeng haraugi makhol tananinba matamni. Bibarel Athengba ahingi amamba marak aduda naitom phamduna ngasidagi tha amagi haukraba punsi wari buning singli. Bibarel mamaga nungthol talak aduda mayumgi ingkholda mana lebak kanna tawri aduga mama lehauna pot tharami. Matam aduda machanupi liklana ising puduna thoraklami. Ima, dada, ising sida leire. Je, ima da hana piro. Lehauna, kadai, ima hana thaklaki. Mama na ising do thakpa loiraga Bibarel na amuk lauduna thai. As, akhoi jengi ising sidi kuaw sidia ima haudrane. Yam hawi. Haudradia aina pibe ising ba. Ado ima pisa kita piyo. Hai, kaigi pisa no niya. Adu bura ima na bilis na hoida hayeng sa Schoolgi mani bisinga singju jana doini. Ish, irang kan kerkan sida na mana bisak TV sing duga jana doiba. Dada, nang miya mo sita daw no. Irang kan bada akoy swaida nate. Aduga noy gina mana basing di yam pasabagi na. Yung jaw man basing da. Angang chingan bi no sak na marol mo thiri ba. Nang miyo sita ba nang asi haiduna mabung bupudoy kita nay. Aduga Bibarel su angang machagum na cheli. Tanjadu da Bibarel gi phone tu laklami. Cha, ngako, mi phone tawre. Dada, ai ta na bangang maroi ko. Ai am ware. Bibarel tu magi phone tu lauthok tu na kanano haini yenglami. Phone adu da khaba haina save tawba number oirami. Itaw, kedore. Khaba na. Itaw, aikoy ani ahal na kokhalakle. Kay maramge. Aikoy lupta yawba itaw mani do. Makoy khulga thangna na leiba khuldo. Yakna basingna amuk landa ba horakle na paulakle. Aduna mafam aduda ahan ga loina duna aikoy chataba yararoi do. Oh, phare. Ai loishilam lagi. Nang lao ko. Khabasu hoi hairam duna phone do kaktat nakre. Lehauna. Thoiba, phone tawrakli dubu kanano ne? Ima, itaw khabane. Khabane kadi hairakli ba? Ai chataba yararo ima. Kadaida, kanaga. Bibarel mamada khabana hairakpadu tamlami. Is, kamdaw ni ima dia. Ichabu chalan ningkidreda. Ima, nasa kaishu tawroi. Aina tawriba thabakse. Ima lebaki damaktani. Imagi bunga tekta kaidana halo uko. Yumda nama amadina chale hori kauganu ko ibunga. Ima nacha kaujaroi. Imagi thaujalna mai papo ijagi ima. Bibarel imungda changduna loisilami aduga mamana lining thau ipa amadi leimirenda machagi damakta thauni jarami. Bibarel su loisinba loiraga Yumgi isorbu khoiramduna mapalda thoraklami. Mana tholakpada mama mapalda leirami. Bibarel na Ima nasasalukige. Lehau machabu nusina yengduna mamitagi mapita na hairaklami. Imagi thoiba yekna bubu mai thiba piduna halakpo ayuko. Ima lebaki damag sibaki bayat. Lebaki damak na napari lairi haina thauna phana lepu ko ibunga. Hoi ma
Likla mabungda kanna konsinduna hik hik kapjai. Bibarel machan bu themjin biduna hairaklammi. Jan kapkanushe ai wa haige. Ima se akhoi gi khanbada yam wajaraklabani. Aduna nanga imaga nungaina leiramuko. Ima se nungaitaba wakhan khalanganuko. Dada ada chadasu yumda na chalamadi ima leihori se kauganuko dada. Matamde haukhibana khaba laktuna puna chapminakre. Bibarel haukraba wari adubu ningsingduna mangduna leiri. Biba tabro hau kahege thengi tumache kadawrage sadu manglide. Bibarel nokningdana nofet tawna khumlaklami. Ida ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯀꯣ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯦ. ꯈꯥꯕꯅ ꯄꯤꯕꯥ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯦ. ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯆꯟ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ? Bibarelna khabada ngarang machanna phone tawduna hairakpadu tamdammi. Chan kadawre? Dada akhoi bong talo thokpiyo. Bibarel machanna pakhatna hairakpa wahaiduda masu pakhatlami. Hai kadawre hayo? Yeknabana akhoi mamang chingdagi kumtharaklaga yum mai thaba nongmai kapaga hatpa haurakle dada. Dada di lakpa nangaroy. Aduna atopana yambasing tharaknaba ai pau phaurake. Ado imadi polusili. Hai podudi ke shuri topanate. Nanga imaga phasana chekshina yumdagi tholokpa hauro. Asamna Bibarel masadu pakhatna thona pharaba Athouba singa pau phaunaduna mi kayabu kannanaba tharami. Mana leiriba mafam adubo kannanaba hotnabada mama amadi machangi manakta phauba chatpa phangdamde. Mama machansu Athouba singna tawduna kallammi. Khabana pare ado tumnadaba tawrase pungse thegi. Oi tumurse lao. Asumna Manipur imagi mafam kayada mikap mirau khona pumnin nile. Athouba kayasu thawai khubakta haptuna ima lebak pukandaba yadi khanduna hotnari. Aduga lan ansina maram oiraga lairaba nongmagi suraga chariba miyoi kayadi nongmagi wabana khamthengle. Miyoi kayasu relief camda mai chakhauraba nushiraba mayumdaba ningsingduna kaptuna leihori. Asumna lana silan thengnabada Athouba kayasu thawai tharami. Thawai thakiba Athouba singi marakta nauna yumbanaba nushiraba macha phangbada ngairiba amadi tungi punsida mai pakpa purakadaba inkhalakliba satra kaya makutta khulai paiduna ima leibak amadi mapa mama machan miyoi kya bukalamba Athouba kaya yaurami. Manipur ima leibak se nupi kaya lukra singda chanduna thawai yaudraba mapuroibagi amadi nusiraba machagi thawai yaudraba hakchang bukhonduna thamoida pendaba kayana thumduna kapnarami. Nongma Bibarelna makhoi luchingbada mamaga machanga amuktang unajage haijabadagi luchingba aduna ayaba piraklami. Numidangi matamni Bibarel khabaga tawduna masak lotuna madomcha hoida laklami. Bibarel khaba makhoi ani madomcha hoida changnaktuna thong thilami. Idomcha ima thongse muta hango. Likla mi amana thong thinduna kaurakpa aduda thongdo tapna hangdoklami. Kanano? Chan aine dadane. Likla mabung ubada harauna konsili aduga imungdo onsinduna madomchagi nupabu kauthoi. Jidena Ahma thoiba nang kanaga laino. Kaka ai imhanaba muga lapane. Ado imaga dum chagadi. Namaga na dum chagado nisabon phamba thokibani ne. Hai ichan tombia chalo namaga na dum chagado nabung lae haidana amuta kauro chalo. Liklana hoi kaka dada nang chalamganu ko.
Asi hairamduna mamaga madom chaga kauba chenki. Thoiba imungda changsi lao lao. Oi kaka. Khaba lao changsi. Khaba nasu hoi adui taw koina lebadi yaroi ko. Ima do amutang unaraga chatase. Somdasu liklana chelaktuna mamaga madom chaga ta tamlammi. Ima dada lak hore. Ha ne hamba lak hore. Mayam ayum phawbada amukta chatlukige. Asi hairamduna chenchat tawna lai. Yum yauraduna imungda hathu hathu changlammi. Lehauna Ima gi thoiba. Ima nacha sida leye. Lehau machabu ubada mamitagi mapi tap tap sintharai. Ima kaigi kapino. Isabu koina urudraga ngasidi uba phangbase ima yam nungaire. Pibarel mama gi manakta changchinduna mama bu konsinbirami. Yarse kapono ima. Ima na kapaga nachana karamnu nungaigane. Ima kaparoi amukana kaparoi. Aduneba ado ima aina ngasi laklibase imadagi ayaba ama lawba laklibane. Ayengse hojik kanna lanthainariba mafam aduda chatpa tare ima. Kare hayeng chatlani haiba. Imagi thoiba ichana chatpada imana karisu thingloi. Sirabasu ima lebaki damak mapari ama oina sigadabani. Lebaki thabak tawhoudrabasu lamdam asibu kanbada thauna phana leptuna yeknaba kayabu maithiba pigadabani. Adubu thoiba nang imagi naktadi amuktang di halakhoko. Nacha soidana halakhini ima. Liklana dada ngahando chethabana hanglai. Dangdi kai haikige. Aduga madi karamba relief camp da leiriba. Ma hauze sile kai sida lei. Makhoi ma bok hoida. Ado kauru chora. Yareda kauru rano. Numidang sida nungairaroi. Madam chado pibarel gi mataudu khanglami. Uning labasu uning dabas haribado. Madam chana. Hai piba kai gi yabano unakho. Masu nangbu uninge haibani. Likla nache thabado amukta kaurujo. Asumna likla na thababu kauba laktuna mabung lakhore haina tamlami. Thaba pibara la etabada magi kada phatchangduna pochak ama puduna yam harauna pibarel unaba laklami. Piba noi chak charaktre haibani na aiga na maga tawraga chak khara thonga pige. Thabaga wari ngak saramuko. Asi haiduna mayamdo pibarel amadi thababu thanamduna chakhumda changkhirami. Dada kayam kuirage lakpa. Ngaha goire. Ado aina ngasi laklise. Ayengse lanchat patare. Adugi ima hoyuna balakpane. Thaba mapi ira chena khangle haibagum yengle. Nang hayengse kari numit tage haiba kaurabra. Pibarel nofet tawna aduma khumlaklami. Bem ai kaute. Ayengse Ekhoi ani gi nushi lambi khongchet ki chahi manga suba numine haiba ai kaute. Adubo ai handakti karisu tawba ngamtre. Ado ai ngasidi nangonda kainoma piramge. Nangna karisu tawba ngamtrasu ai kesu khande. Aisu ngasi kainoma pidoini. Kai pige haino nangido hana yengene. Thabado hoi haiduna potsakama puthoraklami. Potu ate kisunate khudok macha mo oirami. Pibarel gi makhutto tapna lauduna khutsa amada sizinbi aduga amuk hairai. Aigidi kadai piro yengage. Namid ushilo aduga tungon thoro. Thabasu mamit ushinduna matungon thoi. Pibarel magi pikhaudagi piktak tawba sanagi lik ama puthoraktuna thabagi ngaksamda tapna sizinbiraklami. Thabado mamit sakpan thoraktuna mangaksamda yengi aduga hairaklami. Dada likse sanagini. Ngahan gay piba ngamdraso ay ngasidi piba ngamle. Ado likto manghan bayade ko. Phajana cheksina thamu ko. Hoi
Ada karam kanda muk laktoino? Khangde. Ada ima ichan amadi nang fazana leiramuko. Aina halakpa matamda nakhoibo aina nunghaida thamdoini. Makhoi ani na wari sanaringai madam chana kauraklami. Biba, noi ani bo wari sanaba loidribro? Chak loire ne? Loire domcha lage. Asumna Bibarel na chakhum na changlakpada khabadi chak chaba horami. Lehauna imagi thoiba ngasidi imana oina chakse illage. Bibarel momon noktuna mamagi manakta phamthai. Lehauna nushiraba machanupa ani bo chak inbirami. Tanja aduda mauna ha amana mapalda pakhatna kauraklami. Lehaudo macha ani bo chak inbirambadu loiraduna mapalda makhoi mayam do hathu hathu thorai. Idumcha hauzik aikhoi lekai sida police na combing operation tawni haina aduna piba hoila ido khula yaura adi khara thuna chalan khridumcha. Is kamdongni ma ki thoiba khaba noi ani bu khula yaura pro khabana yaura ima aduna aikhoi chataba yaroi ithaubiba chanaba tawse. Asumna Bibarel amadi khabado Mama bu khurumlamduna hathu hathu kari thauduna chatkirami. Numidasida police na combing operation tawduna imalaiba kidama makutta khulai paiduna iramdam asibu kalliba ibung ipa singbu pharami. Asumna ibung ipa pharakpadagi Manipur asi ima iben amadi satra naha kayana wakat mifam amadi ban tawduna irang hauraklami. Police amadi miyamga muknabadusu asok apansu yaurami. Somdasu chingya da leiriba khul kiyasu lanthengnari lup kayana marak aduda Bibarel hoigi lupsu yaurami. Numito Bibarel na makhoigi sangda potharingai machanupi gi message ama laklami. Dada imana nangbo sonduna leire nang karam kanda halaktoino na adum hang ai kumpham khangre. Imada dada bu uda kuire haiduna chaksu chaw yade. Lining thau lai mirel khurum laga adum le aduna dada nang amuk tangla oyumda. Bibarel mapi sinthaduna kapjai aduga machinda tapna sole. Ima nacha halakhini adubu lana sineloribu phawbadi ai yumda halakpa yararoi. Aina halaga ima ga ichalga nuwani thamkani nacha choidana halakani ima. Sorry, Pangam, I'm Matamaduda khabaso sangi manungdagi thoraklami. Mana thorakpada matau Bibarel na kablamba aduna chingsinduna masu Bibagi manakta phamthai aduga hangi. Ita kadaraga nangbo. Ita ichando message harami. Kari haraino. Imato aibu uninga haina shonduna talere chaksu saw yadi hai. Ai yumda karamba matamda chatkani khanbada wakhase khanpham khangdri ta. Ita adumaina khanganuse. Khoina chatlibase Imalai baki damaktani. Ekhoina Imalai bak se ngaktrabade kana laktuna ngakpigani. Nang Imalai bak se nungsidrabra. Ngasi yeknabana langoi chanduna ima ipa ichan kayagi thawai thabagi mikap mirau khol nang tariba natro. Aikhoi lana se mai pak na changsin da bayadabani. Imagi khanbada ishuwai. Adubu khongpham di hongba yadaroi.
Meetei maparina wakal sontaba puning hantaba hunati. Chananaba tausi. Lan thengnadaba yadabani. Athouba singna aikhoibu ngaiduna leire hairakli. Bibarel phamambadagi makhutta khutlai du paiduna haugalai. Ida chananaba tausi. Aina hindiba makhaidi ima leibakbu ngakani. Aduga lansi loibaga ai imagi manakta chatkani soidana. Asumna Bibarel khaba amadi makhoi kharaga tawduna chingi lambi aduda phau phauduna laklami. Ngahaki matung makhoi Athouba singi manakta yoraklami. Luchingbana Inausha ngasidi nakhoi potharo. Aduga hayeng ngasidi aikhoina lan thengnagadaba numitni. Ado aina haigadabadi lan thengnabada ninghanaba yade. Aikhoina thangjiliba khongthangse ima leibaki damaktani. Aduna thawai tharabaso ima leibaki damak thagadabuni. Imagi damakta napari aikhoi leiri haina utkadabani. Athouba kayana makhoigi mathaunabu hapiri. Manau oibasingsu luchingniba ahalsing adugi wahibu taraga mathauna hengalai. Maramasina mai paktaba yade Manipuri imabu kandaba yade haina khalaklami. Maikai amaromdana lehau mahakti chahinaga yamsilakpaga machabu kuinaga uraktabagi wakal khanjinbagi yam sonjillami. Machagi phamungda tumduna machana litlamba furitbu konduna tumdi. Machindasu sonjai. Imagi thoiba ichabu karam lelige. Chinung aduda karibu charibagi. Nungshiraba ichagi saktabu uraktaba thabam kaya yamlakli. Nangbu karamba matamda ubo paglakhini ibungo. Somdana khaba Bibarel chingnunggi lok amada kumtharai. Bibarel loki singa dudu. Repeat. Somdana khaba Bibarel chingnunggi lok amada kumtharai. Bibarel loki singa du kanduna thai. Chingnagi chentharakpa taru taruba senglaba taying laba laizai ising aduna mamaida chotlabada masada lairamba awaba wakhal sontharamba hakchang ado ingthahanbagumna phauраklami. Bibarel lok adugi mapalda leptuna ising irai aduna cheliba maikei aduda yenglai. Ure chinglon kayana koina leiriba. Asangba upal kayagi mathakta pombi chekla kayana tongduna khongliba. Ataiso atya mathakta maningtamna pairi. Chingasina wangbana leichil mahakso ngauna pakna pairiba dubo mayek sengna uri. Asengba nusitna maningtamna upal wapal buleng handuna sitli. Awat balaite Manipur gobi imanangse. Bibarel mamol noktuna wakhalda asunna khanjarami. Manipur gobi ima nangshe awat balaite. Chinglon kaya landuna chatlabasu ima nangi ningthiba khutsem Mahi marungso awat balaite. Imana hakna michang mikhai naidana jati kaya busu yopi bane. Lamthing na khigani imanangi dama shigani nushibe imanangi natam bakta. Mathangi numitni makhoi thorang tawba loiraduna achetpa wasak ama lauduna thoknarakle. Ngahakki matung makhoi irang kaliba mafam aduda naronda tuminna changnarai. Lairiba asongma marak aduda makhon thokhandana tumina sangsinduna lumi. Ngahakki matung asong wangwadagi nungmay kapsalai makhoi rom tamna makhoisu khut thaba hawi. Khawang khangda kapnari masa masagi saphagadaba mafam yengduna thauna phana chinsinduna Bibarel su wakhal joithoktana yeknabasinga kapnari. Asumna sum kapnarakpana makhoigi marakta asoka palsu yaurami. Khabana chinsinduna asokpadubu chingthoktuna hidak hapiri. Khanghode nakannage kaplakpa nongmai maru amana Bibarel gi thabak phauduna chatkre. Mana mayamdagi mamang ithang thangbani. Biba laimai thakta haithakre. Khaba pakhatna chinsinduna Bibarel bu chingthoi. Biba bu kongkhatuna chentharakliba I adubu menanaba hotnai. Chatnaba haiduna sem sari. Bibarel na ita ay kasu kanararo. Nagchalo. Ik nababu may tiba piduna. Imal ibak po. Ningtam lo. Kaino nang haidubo.
nang kai shu tawroi se yekna bana jangsilak chana na batawse ai gi tungda kolo itaw ai de kan ngam la roi itaw ai ite ba purisi puduna ai gi nung shirab apu pe imada nang nakarasina biramuko imagi daktadi yam chaning ba adubo oiroi taw khaba hik launa makho thona kapcharam as ramano wari sinaibo olen repeat khaba hek lauda makho thona kapjarabi itaw ang mo ina sweater kaduna imago na gani chana bataw si itaw itaw oiroi aina hise nang ilo purisi puduna chalo itaw khaba nung thakta yang khatuna kaptuna haijai hapo bichikla ho nang na tabiram lu kanglai imada singlon kaya landuna nahaki kanglai na pari Athouba khongdoi hulaklani haina tabiram bu ko kanglai imada ai wari paw ngamdraba repeat khaba nong thakta yeng khatuna kaptuna haijai ada pombi chikla nang na tambiramo kanglai imada singlon kaya landuna nahaki kanglai na pari Athouba khongdoi hulaklani haina tambiramo ko kanglai imada bibarel chaina adubu khangba gamlakraduna mabit chena wisili ai wari pawa sunga ngamdra ai kidawrabano kari do ai da wari de koi ugu sogat pamya ai ngambra ai halai pa de ngambra bibarel chaina adubu khangba ngamlakraduna mamit chetna isili mana mamit usilakpada urai saktam kaya tarai khonjal amasu imagi thoiba ayeng nangna halaknaga nachal amadi naba aiga nuhaina thamuko imana ichana halakpa ngairamge ko bibarel mamagi nungsiba saktam amadi khonjal uraba tarabada mamittagi lepa leitana mapi sinthana machinna tapna soli nungsibi ima nachabu warok duko ai ima ki dakta la pagam ima ga ichan ga nungai na tham hai ma do ai ngam la rai ima bu yam udinge gasiri ai ki mitsida ima nang natana kanabasu
ꯉꯥꯏꯔꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯪꯂꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯞꯂꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯈꯦꯡ ꯂꯛꯇ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯏ ꯇꯩꯔꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ